Хәйрле көн! Эфирда башкорт интернеты яңылыктары һәм һеҙҙе мин, Наҙгөл Ғәлиева сәләмләйем. Бәйләнештә сайтындағы беҙҙең төркөмдә апрель айының иң ҡыҙыҡлы видеоролигы өсөн алыш ҡыҙғандан ҡыҙа. Үткән аҙнала беренсе 2 яҙма менән таныштырһаҡ, бөгөн ҡалған 3 яҙма һеҙҙең ҡарамаҡҡа. Шиғриәтте яратыусылар араһында Алина Ғәлиева исемен белмәүселәр юҡтыр. Был айҙа ла йәш блогер беҙҙе хисле яҙмаһы менән ҡыуандырҙы. Һағыш баҫһа, йоҡо ҡасһа, текәләм йондоҙҙарға. Серҙәремде мин күптән үк һөйләгәнмен уларға. Йәшереп торор һүҙем юҡ. Ҡыуанысым, шатлығым йөрәккә инеп торһа ла, һүнгән йондоҙ атҡыһы. Анау бала ғына йондоҙ, исемең нисек һинең? Әллә минең матурымдың йөҙөндәгеләй миңә? Йондоҙҙар күп, Үрәмерәк, яҡтыраҡ, ҡасышмаҡ уйнайҙар күктә, атылалар ялтырап. Бер миҙгел генә ҡатнашһалар да, райком командаһы һаман да КВН Башҡорт Асыҡ Лигаһының иң сағыу йондоҙҙары һанала. Хәҙер егеттәр үҙҙәренең шаяртыуҙары менән интернет сиктәрен яулай. Әҙәм мәсхәләһе! Был ни күренеш? Проверка йөрөй. Нимә эшләргә инде? Белдем! Ғафур! Нимә? Тор! Команда йөрөй! Проверка килә хәҙер! Ой, әттәгенәһе! Эй! Байынағыз, ҡарағас, нисек була инде ул шаянда уйнамағас. Журналист тормошо ҡыҙыҡлы һәм көтөлмәгән тарихтарға бай. Был 2 герой да БСТ каналының тура эфир яҙмаһына инеп, интернет ҡараусыларҙың күңеленә хуш килде. Компания башланыуға һанаулы ғына көндәр ҡалды. Әлеге ваҡытта ауыл эшсәндәре техниканы тамамлау, ремонтлау. Сәлам! Егеттәр туҡтап, тура эфирҙабыҙ. Саламат торғоҙ. Ауыл хужалығын әлеге ваҡытта үҫтереүҙәре тамамланыу артында. Әсәй, һөт ебәр! Ҡаймаҡ ебәр! Егеттәр бит тура эфирҙа. Кефир ебәр! Ойотҡан кәрәк, ойотҡан! Егеттәр. Сәлам! Ауыл хужалығын тамамлау шулай да быйыл уңыштың мул булыуына өмөт итә. Ағай, сәлам, мин егеһен ҡайтырмын. Азат Ғәлиуллин, Тау-Тау хәбәр өсөн. Әйе. Хәйерле көндәр теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Бәйләнештә сайтына инеп, оҡшаған видеотаҫмаға үҙегеҙҙең тауышығыҙҙы бирергә онотмағыҙ. Еңеүсене тик һеҙ генә билдәләйһегеҙ.